Khulumkha, joto video no nai tongnai ani rangchakni takhuk tei bukhuk song, tei joto ani viewers tei joto subscriber rokno puilano bisi kwtalni kha kuphur tei kha kaham jotono no yapharo. Tini ang norokni bagwi belai nangkukmani kok tubui phaikha. Norok o video no tini bo haino hai nainani bagwi chaitok laidi tei video no skip ta khaidi. Tei tongmungno norok ani o channel no subscribe khlai kho hinkhe ba norok subscribe kaisa khai ridi. Tei o video no manwi nugwi nai tongkha hinkhe ba like kaisa riwi ridi. Hinkhe phaidi tini ang norokni bagwi bomo hai kok tubui phaikha tei bomo hai topic tubui phaikha, phaidi tinini o video ni topic ni bwkhago thanglaina. Ang tini norokni bagwi o kok tubui phaimani tei norokni bagwi topic tubui phaimani hinkhe norok puilano tinini o video ni title thumbnail o nugwino norok sai manwi khna. Hinkhe ang tini obono no belai kheno o video ni bisingtwi sanani muchungkha. Tamni hinkhe ang tini o video omo hai khe swnamya hinwi tongmani. Hinkhe ang uansugwi naikha, swnamwino ma risinai hinwi. Kok khe omo se takhuk tei bukhuk song. Jorani news channel hinwi kaisa tongo. A Jorani news channel o kaisa ang video mankha. Tei o video ni thumbnail wngkha tam hinwi rijak, Debradi hwnkhe chini o Tripura hasteni CM ni photo thepajak. Tei yang yagra digi hwnkhe chini ADC ni CM ni photo thepajak. Hwnkhe borokni o photo gana gana o tam rijak tong hwnkhe korosino rijak. Chini Tripura government ni, chini Tripura hasteni, chini borom gwnang sir Doctor Manik Sahani gana bo korosino rijak. Chini ADC ni CM borom gwnang sir Purno Chandra Jamatia ni aro bo korosino rijak. Tei tola o hwnkhe, hai khe bo kwcharo hwnkhe chini borom gwnang sir Doctor Biswajit Debbarma. Norok bo nai naidi, ang norokno kaham khe srai srai khe phunuk wano. O Jorani news channel ni video ni thumbnail no ang tabuk norokno kaham khe phunuknai, norok naidi. Hihi, omono naidi. Debradi khe sabo tong hwnkhe chini CM, Tripura hasteni CM, tei norok bo nukho yagra digi hwnkhe chini ADC ni CM. Hwnkhe CM ni gana tam tong takhuk song norok nai naibidi, ah jaga korosino rijak, babaini no korosino rijak, tei kwcharo hwnkhe chini borom gwnang sir Doctor Biswajit Debbarma. Norok nai naibidi kaham khe. Aboni swkang ang kisisa kok sanai. Norok kaham khe nai naibidi. Hinkhe norok nukbai khna, debra yagra o chini khoroknwi CM no rijak tei kwcharo hwnkhe chini borom gwnang sir Doctor Biswajit Debbarma. Hinkhe ang o video no khulogwi khwnai naimani. Phiyaba tini a video ni kok satani o chini Tripura hasteni government ni chini borom gwnang Doctor Manik Sahani kok bo sajakya, tei chini ADC ni CM chini borom gwnang sir Purno Chandra Jamatia ni kok bo sajakya. Tini aro sudu chini Doctor Biswajit Debbarma bo jeta bini mission ni kokno tei bo o Tripura haste o tamo tamo government swnamnai, mane bini bisingtwi personal ta, omo hai kok simi se aro sajago. Phiyaba tini aro chini ADC ni CM ni kok bo sajakya, tei chini rajyoni CM ni kok bo sajakya. Tini omo hai khe tini Jorani news channel ni jara founder hai khe ba malik rok tini omo hai khe tini thumbnail borok thepaui tongo. Hinkhe omo kaisa takhuk tei bukhuk song belai kheno uansukjaknani kok tei tamo hwnai belai kheno abo kaisa jogra jugri ni bwkhago mane thangnani lama se kwlaio takhuk tei bukhuk song. Tini chini borom gwnang sir bo bini personal babe bini chini o Tripura haste o chini Tiprasa rokni bagwi kaisa personal government kaisa songchanani bagwi hai khe ba khlainani bagwi tini o kok se tini sajago. Phiyaba tini borom gwnang Doctor Biswajit bo tini ADC ni CM ni kokno bo khulsai saya tei chini o Tripura rajyoni tini CM ni kokno bo ah jagao khorchai saya. Phiyaba tini jorani news channel ni jara founder rok khe borok omo hai khe thumbnail thepai tonikha. Hwnkhe o thumbnail kaisa bo tamo hwnai chini borok rokno tini kwbangmano phekra phekri o tini phwnangwi mano. Hwnkhe aboni bagwino ang tini jara jorani news channel chalok tongnai rokno tei founder hai khe ba channel malik rokno ang sanani muchungo. Naidi norok omo hai khe video swnamwi video ni jeta title khe juda, norokni thumbnail khe juda. Omo hai khe norok thumbnail thepaui tini topic bai, tini video ni bisingni jeta kok sama bai, tini gothok laiya khe norok tini lukurokno omo hai khe video ni thumbnail omo hai khe thepaui phunugui tonikha lukurokno. Hwnkhe norokno thumbnail rokno nugui bui bomo hai uansuknai sabaidi takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song norok comment box o comment khai sabaidi. Tini naidi, chini borom gwnang sir Doctor Biswajit Debbarma khe bini personal ni kaisa government khlainani bagwi bo tini omo hai khe ah jagao bo kok saka. Phiyaba tini video ni thumbnail o hwnkhe chini CM no bo dusi tonikha. Sorry, ADC ni CM no bo dusi tonikha, tini chini Tripura rajyo ni chini CM no bo dusi tonikha. Koros mane no dusi ya diba? Debra yagra borok koros tonikha, tar mane chini ADC ni CM bo bertho, tei o Tripura rajyo ni CM bo bertho. Tar mane jorani news channel founder rok omo hai khe tini borok thumbnail riwi lukurokno phunugwi tongo. Hwnkhe omo kaisa o thumbnail ni bisingtwino kwbangma borokni khao podrepot hamya uansugwi mano, tei podrepot jwngjal kotor bo achai mano, tei podrepot hamya sitra bo gothiwi thagwi mano. Oboni bagwino ang tini sanani muchungo, jorani news channel ni founder no ang sanani muchungo, naidi norok bo khoroksa news channel ni malik, ha, YouTuber, onek kwcham norok. Phiyaba norok tini omo hai khe video ni thumbnail rok thepai tongkha hwnkhe tini kunu topic bai, kunu bisingni kok bai miliya, tini omo hai khe norok picture thumbnail swnamwi omo hai khe je thepamani abo belaino wrong tei omo belaino chaya. Ang norokno sanani muchungo, norok omo hai khe thumbnail thepamani kaisa bo oneksa norokni o thumbnail ni bisingtwi problem achai mano. Tangwi hinde tini chini borom gwnang sir ADC ni chini CM bo norokni o thumbnail o nukha hwnkhe bwkhao kosto nangnai. Tei chini Tripura rajyo ni CM norokni o thumbnail o nukha hwnkhe bo tini bini bwkhao bo kosto nangnai. Kosto nangkhai tamnai tini, tini chini Doctor Biswajit ni uporo chap kwlai thanai. Hwnkhe norok abo kaisa bono ya, bono bai bono norok kaisa abo majra bernani bagwi, mane hamya sristi khainani bagwi se tini norok omo hai khe thumbnail swnamwi omo hai khe riwi tongo. Kaisa video upload khainani hinkhe title, thumbnail tei bisingni kokthai bai milinani nangano. Haino langkha pangkha thumbnail thepaui tini thumbnail bai bisingni kokthai gosi gothokya, misi miliya, ha? Omo hai khe de video, omo hai khe de swnamba, omo hai khe de thumbnail bui thepaba. Nini thumbnail bai nini bisingni kok sompurno milina nangano. Video ni title bai thumbnail sompurno milina nangano. Nokni thumbnail khe juda, kok bisingo sama khe juda, ha? Na norok views manani bagwi da, na nakiba kaisa bai kaisa no norok phekra phikri phwnangnani bagwi da, omo hai khe norok thumbnail thepa. Hwnkhe ang abono sana muchungo, jorani news channel founder no ang sana muchungo, norok omo hai khe jemtwi langkha pangkha thumbnail thepama bai abo wngya, abo khapiya, abo lukurokni bwkhao onekta hamya sitra uansugwi mano, hamya sitra kolobwi mano, tei bo bai bo jogra wngwi mano, bo bai bo walai kajiya wngwi mano. Omo se takhuk, omo se takhuk tei bukhuk song. Omoni bagwi se ang tini o video kisa swnamwi twi phaio. Please, jara omo hai khe jara YouTuber rok tini omo hai khe nangniya thumbnail thepaui tini nwng video rio thik ase, ha, video ni bisingni kokthai bai nini thumbnail miliya, title bai thumbnail miliya, description bai nini title thumbnail miliya, kwbangma no omo hai YouTuber rok baksa baksa tongo. Thumbnail khai ri toni khe juda, tei ayang bisingni kok bo gothokya thumbnail ni jeta o picture bai. Tini same omo hai kheno chini jorani news jara channel malik rok tini borok tamni ri tonkha ro. O jaga o chini doctor, chini borom gwnang sir Doctor Biswajit khe bo bini personal bini government ni bagwi se kok sao. Phiya ba tini aro chini ADC ni Purno Chandra sir ni sobi no thepawi tini cross ri tonikha. Ayang debra phajing khe chini rajyo ni, chini CM ni photo no riwi cross ri tonikha. Tar mane borok bet, borok mane chukliya. Borok riwi maliya, borok Tripura rajyo no naikolwi maliya, mungsa khlai maliya hinwi omo hai khe bengaima siklai phili bengaimani nukna bo. Hwnkhe tini chini CM, o rajyo ni CM nokni o thumbnail o nukha hwnkhe tini sabni uporo chap khlainai, chini Doctor Biswajit ni uporo no chap khlai thangnai. Ba, bo to tabuk chwngno karwi omo hai khe bo lama swnam tongkha, omo hai khe bo khlai tongkha, ha? Obo hai kwbangmano jogra jogri phainai. Aboni bagwino jorani news channel ni founder ang sana muchungo, please, ang nono borom riwino khulumwino sajago. Amtwi langka pangka thumbnail thema bai abo wngya, abo khapiya. Omo hai thumbnail haino, title bai miliya, bisingni kokthai bai miliya, omo hai thumbnail rok ta thepa jabaidi. Norok thumbnail thepana hwnkhe norok soi soi sai mandi, video ni kokthai bai, video ni title bai abo thumbnail gothokna nangano. Ekdom srai srai mili laina nangano. Haino langka pangka thumbnail rok rwi da manba. Kaisa niyom kwrwi diba, kaisa ekdom system tongo. Ha? Nwng thumbnail khe juda, yang video ni bisingni kok bo juda. Ha? Abo wngya bwle, abo khapiya. Amtwi khe je video swnam ba, amtwi khe bui thumbnail riba. Ha? Amtwi khe kokno riya. Norok nai nai di. Ani video no nai nai di, ani video ni thumbnail no nai di, title no nai nai di, description no nai nai di. Norok langka pangka nuglak. Thumbnail ni jeta sobi, jeta picture, thumbnail o jeta swijak kokthai tongmani, o kokno video ni bisingo bo o kokno sajaknai. Description box o bo o kokno swijaknai, title bo o kokno swijaknai. Phiya ba norok khe tini chini borom gwnang sir Doctor Biswajit khe bo alka kok sai tongkha. Norok tini CM bai CM no khai aro sobi riwi cross no khai ton tonikha. Norok abo chap rima se kwlaio, khoroksa khoroksa no chap rima se kwlaio. Bujikha da? Sabni uporo chap khlainai saida man, chini borom gwnang sir ni uporo no chap khlainai. Tini chini CM song norokni o thumbnail o nukhai to onekta bwkha dukho nang thanai. Ha? Onekta bwkha dukho nang thanai. Ang bo nuknai no. Nwng bo dukho nangnai, omo hai rok thumbnail rok, video rok, sarukjak rok, thepajak rok nukha hwnkhe. Hwnkhe aboni bagwi no please, jara YouTuber wng tongnai rok bo, ahaino langka pangka rok thumbnail rok swnamwi ta ridi. Nini video ni kokthai bai nini thumbnail mili laina nangano, video ni kokthai bai description box o swimani mili laina nangano, video ni kokthai bai nini thumbnail sob somoi no ekdom correct wngna nangano, gothokna nangano. Obono tini ang norokni bagwi o kisa video twi phaio. Ang belai kheno abono nugwi belai kheno tongwi maliya. Ang bwkhao onekta o video swnamnani bagwi ang ekdom usargo wng thangkha. Hinkhe oboni bagwino ang tini o video kisa swnamwi twi phaio. Hinkhe o video ni bisingo thaisa thainwi rok satani o chaya chuya rok sajagwi tongkha hinkhe ba jotono no ang bwkha bai nakar sano. Tei norok o video ni jeta tinini topic hai khe ba tinini kokthai rokno norok buji mankha hinkhe ba, ba sawi mankha hinkhe ba norok ano o video ni comment box o swiwi comment khai kheno ta pok waijadi. Hinkhe tinini video oro no kholop sinai, jotono kaham kwrwng tong waijadi. Haino hai norok bai kwtal video o malai phimano. Tei norok aswk khe ano hamjagwi support khai tongmani bagwi comment rok norok kaham khai ano kaham kaham rohoi tongmani bagwi norokno ang paiphlaiya, haino hai paithago hambai yapharo tei jotono no kha kaham kha kuphur yapharo. Hinkhe tinini video oro no muthupkha, jotono no hambai. Jotono kaham kwrwng tongbai jadi, jotono no khulum baikha.